Merheba. Namê mi Berkan o. Pey namê mi Tartar o. Ez şina sinifê şeşin. Ez şima rê estareke hol wanena. Yo est, yo çin. Ye he luy est. Luy şin dew, ye he kergunon ho tahey lirî est. Şin ver ker, ye he lirî bon. Sonra merdim yon unyon, ye he lirî çin. Her von en lirî şi ça? Sonra luy roj bin yon, unyon, merdim unyon luy ho yon. Şin ver ker, ker bon zerre, luy hêna şin kiye. Luy lîr vejon. Şin hêna dew, ye he lîr bon, merdim yon vun hê, ye he lîr hêna şi. Sonra luy hêna yon, ye he bon, yoro luy hêna şin dew, lîr yi peneyî ra yên. Merdim unyon peneyî ra, luy peneyî ra lîr yi yên, ye he depiş kon bon zerre kişon. Luy bon merazdar. Ver yon dew, oja lîr ye he, di hey bon, merdim vur hê, aha, ye henî di he ben. Sonra luy hêna yon, ye he têna lîrî mend. Lîrî hêna peneyî ra yon, sonra merdim yi kişon, luy yon, kergîz bon, lîrîz bon, hemin bon kiye won. Eser mi îta qeya.